jamii ya sasa, amini usiamini. Omwancho mategeredio radio vuna 102.0 FM toko kwarigani naende asomurubiri oyo umurubiri wanjite umurubiri omosera kegima murubiri okurukunga obwamate asichinka cheito murubiri okugochera kera litukuri aramisi chinsa ibere cha baragoba umurubiri origeti kurunge yo bwamate asinka yawo nabona bwangoiga twabere tukukwanira igoro yo kwita okwerusyo obugima naende okukoro kwa bwangoiga nande kwaroreka ndenga kwa mentire abana abayiboli abantu abagima nabake bonse babwateranibwe ase obokomu bw'okwerusia amagima abo unabono intwega igaredio vuna gwetira somurubiri oyo obwo amata se chinka cheito amono mwalimu itu oromo semi mo counseling psychologist umugaka David Omandi ntorigetie konyora eliogo ntorigeti konyora enchirengia yoko babeka asukumanya inkikiragere omuntu omwana osonde bwenzi kwerusya obugima nabunire butambe kerankoleto murubiri oyo iga atindi koyore yatanjebweka una naika tweka gote ababukare umugaka David Omandi no ali nainche ime studio umugaka David Omandi ganda go jasa mulenga mbia mara bategara mbia mana senge wanja bategara program ye kara oyo ranje go tobwati nanyo le kende konyata manyeti ndekera amakonyi sana kolende kaya usobo kemabwa kabisa igobono urawe ikire goteba igo mugaka ndochire nduvuna ntu atacho mwako yo muka okunogo sesenigwa tukerane nyasaye ngambi yamono kyagara na atwanchira twikire so mwaka oyo mugesa tuchake mirobiri yito na indi nkwirane lingambi yamono asengenjo ayenoyo mu abari bayigetoro akorwa maseseni ya woche story na tukwiraniria abantu bonse bari bayigetari mbatwe gitoko abanga omurobiri oyo bwo amate no ibwingenjore mono gochesi bari sana ekagara obwo amate na kutomenyereta bana igo eldanta tukwiraniria ngambi yamono asengenjo konyora chinsa agocha gusangamo nao mategererio karibu sana elda ase murobiri oyo itete twanyare tukukwanire gentu gikurukunga suicide yani okwerusio obo moyo nandi tukamanyanga okono okwerusi kibwanchete tali nguko lazimishwa ngerusi naye bweko kona chekina tukatuka kuligere ligoro ya bintu biri biragere oyo merusi obo montorusi obo manto abasomera tanga byonse twasometanga byonse igo twara aligere iri ntara ikagoswa gucheso murubirio nanyorira abange bakorwa ebirengera byabo igoro yo murubirio batabanga no murubirio muya tigogende mutu ekiagara baraba bakumanya inkigeko geru monta erusi obo bagochigwa ikaiga batabanga ngantu aswa mwanyarebe obugima bwa omuntu ukorereke werusi obo naga kino monto muya omoro rota wate mangana ngiko sikiagara yani nga konya ko ligitoli sawa ngiko sikiagara atogo stukekereitire exactly kero monte itire nali toko chaka koliginga inkigose andega egotabanga abantu bari bakwerusia magima abo botambe bara abantu abatohereru bara abantu abaya tukorengera linga kende kebenga koreki abantu bautanga twikaransa twaragera hamo twagamba ngobano yani bati abona mbatebinga amane eke program yeto bwate erengi ya sana asaba tegerere bita bagusi batema bategerera bajungu senge bintu tokwana amane mbuyabira monto rwalete birengera lime no morweire mano ko monto rwalete moberisiko ekenege kara tokola tamana psychology ase enkayo mogusi batema ko bakonya ngaki abantu nkuru arabale birengera yekene abakororo monto kirete egento kigara nate ese birengera byaye metokora tiki to kemanya bane karago cyo gwateka ekarago cyo guchako na cheki na ngabana tindochi acha yokomenya umuntu yigo osumbukira matuka mange asinyire ngani ngago tebye mechanda yaye nekene pako ikodanga tindo chondora nkonye enough is enough lakini gato somie e program ye ndagete kuwonia bagusinga bahande mbale bagoja kuwabwange gato somie program ya suicide nechinjira toko abantu bicyo weita ya nekene bali barenga akibachi kotebe ngane yu abana baitomba kumanya bachi weita bo bantu yana ngotebe nga chinse chinyinge batemire ko bisa bantu bande bali ko kwani gore amangana ya galire paka bali bande bawanda gota gokonywa
mbali gokonyo ekara abantu mbamaeti ng'aki omonto gweita akorolekana ng'aki omonto gweita ago behave ase eng'encho eyo ekero banchire ng'ati gatosomi yani ng'a media nabeka bekosi akithia bono mbate ng'a tokire ngokobari nati bagokumana gukina inde mono tokwaneti ngokobari igombi ya tokwane abaibuli banse komenya ng'aki ekero bono ereti abana bagokwera omwana okerasinye agotoka bwesungete omwana okerasinye inkikiaba ningosalia elda ndagete gukotebia kulingana na obotuki bwakorirwe na World Health Organization otebanga anga abantu 800,000 ebakwerusia obomoyo kiro omwaka ensengima abo n'abantu abange mono naende abantu abo ebare gati y'emyaka 15 na 19 bagokikorigereri bari barabagotu na ase ensengima eki n'ekinsi kiri kibwata obo amapata anse abantu batari kwenyara middle or low income countries nabwo abange bagokora ki bakwerusia amagima abo naende nkeke bagotumia amariogo yogoita insecticides na pesticides batumia chingori batumia chibunduki batumia kweruta batiregetire igoro beruta sichinyomba igoro berutanse eyo kworokinga ensengima nere ase at risk nerase mechando ese mechando yogwita igonde tayotigire ikara tokore tomurubiri oyo etorigeti komanyio omonto oyo ito mugusio oyo motegererio ito no mechando iteli gusioka nande kere gento kegokurerwa kerikia tige togikurere egeregesire bono rende omotegereri na o Radio Vuna umugaka David Omandi igaro mo professional counseling psychologist uyuru umumanyi bw'amang'anaya amonama yanda mange aitwa beri tugukwanira na aitwa tarakwanira igo bono rero muna tuguchikosororo uchiari gutwerera igoro ye ekategori y'abana tubeke nebigori ase emyaka tubeke ebigori ase emyaka ekiagera ebigori byonsi bibwata amang'ana abo abachandete aragere bakoreki berusia obomoyo igo bono rero umugaka David Omandi aye no mumanyi akitwerere igoro y'eki kategori y'eki tuguchakira ejenke ase emyaka ndatake korenta n'emyaka gochakira emyaka 6 paka emyaka 12 tubwata abana bari abasini ni batamaitike n'abako bonka matera nagechiwo komuchwata olera nandokira andogwanja lakini gochakira emyaka 6 umwana oyo owansire korekodi ebintu agokolerwa kuri emyaka 6 paka emyaka 12 abana ngoetera bari ebintu bikogera nero lengera libobe mwino mwana makasana moto tayengana mwana oneite lakini ebintu mbira abana abagoetera biragere umwana oyiga atwali birengera libibe tete konyebeka ng'ogweita noborwire bwokosoase ebirengera libyo omonto ekara amwire gokora egento keria tali in his or her senses egikokunga mental illness obongo bwaye bwatwalire oborwire ase enche ya pressure y'emechando omwana yago karaki agoetera bono torachakera emyaka gotogokwana emyaka 6 paka 12 bana mbaraso adolescence mbaraso stage eri yokoburukana obongo abalensi oborendi bwabo igori inkeke gose keragera omwana ekabiri eye amwe kwerusia obomoyo abana bano bali esukuru bana tate nyasaye nyo gwanje togenda ng'ara tonyekorigia ebinto ebieke mase ekemo egere tole gose ntonyore chireason chisababu chikogera abana ekabere abake beite egente egetang'ani nabaibuli gotigana abaibuli kero batiganire abaibuli gotigana ande bagotigana violently bagochakana chisegi akamwana karigererete karuja kero keno mwana ominya kogwata isoko goro agokura egaro jo isago ita mama oso mwana ominya kogwata mama bana isa komoita mwana osunene nginoko okogoro umwana olibu na roche sekiye nando mali yaje yaenda hapo nginoko leki ngino umiziri oyo tamiri orule mochika wana so kule karigire ko mwana yo ligererete
ento keligi nkenya korosoba ngobwa bana naenda omwana bana ngocha goetera ale frustration etali ya kawaida egara bana matengi no chire Yes. live nkango chechire onyo kalira breakfast iyo chikotoka onyo kalira lunch iyo chikotoka obwa mate Onyo unaleta komenya na ngina. obwa mate bwo mwana na ngina bwa butokire omwaka oyo gokorire genteke mate gatoko beko mogaga ndete scenario no mogaga ko wasira okotwanga omukungu aye ando amaseliri abana bagarutaki baligerete mwaka oyo mokara to mukungu ande this is a change of parents obwanjani bwo moisiko omuguswati yo nyoma okyasa abana bali obwanjani bwo yenge sengina tibo isaini osete bala ngaini Yes. obwanjani bwo moswati yo nyoma obwanjani bwangina n'abana tibo isaini osete bala ngaini bande mbale bako nyomwa bamanya koleta a lot of frustration taketwala nte stage eringo mwana oyo itangani arolire segi egatigati yaye nangina Yes. otwalire obwoba abango bwaye boli disturbed yakabera leteru omoibuli omo Wow. omoibuli omo onero maya koetiri omwana ya mateso amatesa ataisani amateso Neke. kerege ento nyomba na rogokora aleta amache abangu se nyomba ero na okoliwe gasi abantu abanene ekogera oyigo komokolie gasi matutali oye anne labato visa abange batwara visa uchesa abana beganyoliro muki ono mwana so agwetera Ayala makon. omwana yega nkobare report ati uchase ise akara no mubuli yo muya asoire como chigasi pako mwana lesu yokora Mwana yakobe kwa okora chigasi abantu abanene kwa lasima ataikera neti endagera olinwa ataikera neti okongontu kweli na ando wa report ati aseisa isaka go tetali komenya ntu kyagenda teteka era yako go report no mongino yo muya igwe ntu mwana yo no mwene no igwe no muna akalo ari nyage tutuke yao bano ko nyana ngo mwana ando so go igusu ne iboko ekara ba to mutu mu kuta igo sikamina ma alright kara iru meno ono mwana yo chikurikira nyana ngo mu mekpa mwana yo ngora ase ngora aso go tuale ngento torokanga depression. Yes. Depression na to koroga mental illness. Onyo gota to komango mwana yo vera affected omanyo ara asale okonyora agwe ya isolate ko vera saba na bana. Neke. Ekiagera tatero chinga ime ya wateli hotelive na isaino ko bene na isaino ko bana bana. Osaba ko se torokanga low self esteem. Bano mwana oyo tabwati umuntu abajigotebinga akini bota bako. Se ale environment yang ngau jigotenga mama ko ngainere yale ngau jigotenga tata ko ngitale asa magosa mama ko koraki ko ngainere ngau jigotenga gasi angolire ko bundiso mwana ko manyega asimbia akito mo bundisa ko bwate obobe bolinga mwana otali ona nkolete ki bano mwana na bago tuangwa pakota kanyaranga infakiti tinta ke dikomenya kwa yoro mwana minyo kire ko ligerio goliaki yogo sibichombe ayo uli baje kukundu ngo mwana oli ochuatwa akalire ki onyule elio oso mwana we kwanya anyaka ngainire kwanya ko kaligiri angoli yasungire enyorungi category to kukwana ni ya abana abake bali batara adolescent abana batara adolescent yue ko machiko bana 12 years noro jenge kosi yale nteme chandeye nelinga violence nyomba divorce na change of parent exactly ko ngachaveri sato garo para to mo kungu moya effects which abana bali baro mo chika nabeko kosi abana watu wale mental illness enda na vera bengo mungina konyoro mugako mwi lakini ngota ine change kana change ya vera mate to aligere le mugaka ucheso mo dora yonjero to chikuru mo mungina all right abako nyango mungino rula sa ruete anganya na abana ucheso mo chumo ya atiko twara tato mo ya abana babira abantu abana batenga mano monto moro choyo moro katata umuntu batakagirite yani mbamo manyeti bana bako stranger moro katata atata no mago certificate ya yanga lazima mondo betata ninje mokolo katata ano ikamubwatu nanko bate bana ambara gacho wamate nere all right bano igoma na butenga enka omochaka no wemejando no wamate bo gaki bo sasaka
umwana oyo ng'ende step ya kabiri n'abana ngokwanira rero abana bakabala emyaka 6 mpaka 12 umwana oyo okire esukuru botambo omwana osoire standard 6 omwana osoire standard 1 abwate emyaka 6 mbale bagotiga omwana oika emyaka 7 bamurusika bamuire reporting akamwana emyaka 8 gatara amanya kende ntwanjete ko baire reporting 8 9 kuchagala nararorire imwana ebinge akoirwe bodi nkarera omwiboli otaba yaya bakakire katigara lakini kabwate ebirengera lyepingi omwiboli mate birengera by'omwiboli natate omwana yatwara omusingi omwe w'amasomo obi nabyo birengera by'omwiboli abangira bato takomanya ng'ochakiriri yote bano yetakomanya lyote ngocharire ekero omwana oyega tarakora kwakacha obwamate n'omwiboli yes omwana oyo gare inse y'emyaka y'ogosomerwa akworokererigwa unagwenete gukina eliete litokoroka discipline yes discipline tali ogwaka discipline nokworokererigwa ono n'omwana olense yokworokererigwa omwana ori gakorera ng'otigirwe na ng'ina ekeboke gekoibukirwa oye guse agatenga kwa biro monto manene ende skuru kama ngaramanya gwesibeli gaje kobundi gwesibeli mbiya akiwana mechanero ne omwana munago ike skuru environment iri agenda nenya yes amotani ya umere amakongwe skuru omwana uri asa ko tesio skuru yago chigochaka abo nyomwana alete omwana achenje inki ngane skuru eli skuru ndinda tikera ni skuru eli akamwana gasini aho timuli tikera ni skuru eli omwe matanga uno bochinga wakale wachakire to wote kotongamberaga skuru na gusoma boko koleki okolero wantira neme environment ya skuru omwana oyo nkieka umeire yes karakene imwana bine mbiri bigoji byasaliwa bigoji byasaliwa skuru mateka tokera bane body yes neken abana bane baranya barora basaligete kwanyara ngomwana bere sodomized bana sodomieli tabanya tabase skuru igobo yatenga ojugo kwana batayo balimu ekomanyekana ngosekererwa yes ogo chaka hale ngotwala robobanga ngojigo teya bolingana akorerwe geteke nangosekererwa singo itunde kyaira mama usetata gatebete skuru ine rango koraki ine rango so anda kubwaterta bwinga nekire muno mwiboli yomo ese vyombo bya bari ngoro kale YouTube echi akorera muno n'ubururu obunge agotebanga aki ina muyameti ocheso omwana oyo moisia igabete sodomized skuru eketogo kwa umwana yes obwate 12 years keraba sodomized skuru agacha kuru skuru gasieko kerachaka umwibuli eria ayaka notice ng'omwana ono nabarore kana ngabwatiki ebirengera lakini konyoro mulazimisha kwende skuru hiyo iko kende gyonsi abayibuli buna noyo ne bagotabirenga engana yeskuru ya regita kyarari skuru iko kirugo chakanchi no homework assignment kora buno mwalimu akoraki mwana ori tachete konyora ibaga byogotebingina gosese nyina kumata igenda some gahucho genda koreke umwana uri atware birengera yakabaga kwebungira bedroom agoswa bunga bedroom oswa litukelimo gachete ko akanyora ngano ine sagwiri yanzite gutara nero kera rure skuru werusirio lakini kera achete ko igoro umurango bw'umwana uri litukelimo anyora to umwana uri yesungete ne net yecyum yaringe room yaye akamenya guchaka kuburia agachakira ariko kubwate kigako garana observiri for the first time umwana one acha kuburia agaikapa kesukuru umwana binde byesukuru kamatebinga nyarebe ambwate takamutugamia agakora igana this is exactly what we are teaching ekere kitoko so bibona ngaki chiriso chiko garabana bakabagwita exactly emechandere skuru mwalimu takomanya ekere binde byokorobutu umwana uri garaito umwana uri ndama jani alipoti kera akorerwa tanga yabugia skuru itotate gusaririe tamo bugi otogo la lingo jo korera ma to dio kala igara manene ko buoyo yes wano kanya umwana uri obe otwalire ri hotel ime birangara igorege anta akoreru kitaliga kwanu kyobosoko tatageti atebi abalimu tatageti atebi abayiboli wano yante ko twalire ri hotel yente ikonyole nchira ko liutora ko rwase birangara libiaye wano mwana yigo ko make decision yo kwerusio no gatema ko bisobosoko woli egere mbu yakwe
egere bantu mbanya kumulira na akolire genteki Exactly. teba sexual abuse yoka abera atokinga omwana ngoitana na mwalimu chiriso ni chigatoka runsa abakira afekiti chigurupu chiri twataba gutira akiri nga kola tebyanda babulinga chungusa kwamanya amano omwana kala kotaka kwange skulu tali obagaidi byo kabaka omwana nge skulu Yes. okaro omwana ikira sako baveri pitanga inchetadi iyo shule siendi ndavutie shule nyingine otombara ora bange batabire gatolike skulu ngo yanga tokolike skulu ndo ikona ndo sali bale abumbale ngo jande stage ya adolescence Yes. lakini ababake Bale bataramanya. akaro kanyo omwana kanya gatanga mimi sitaki iyo shule tema ngo eveli umwana yongora mubekere environment ndo ngo janda se what do we do janda la kwanira kabunga rosio bwa matobi na bana Yes. Ka umwana platform yo ka open go watebinga mechando yanga yekolteki Ngayere. ekero Arosyo bwa matubya obuya n'omwana oyo. abayibuli bande mbaraba ya tali twese toferete abayibuli bande mbaraba ya akanyoro mongi na rosio busani na bana baye obusani bwime tanto nakabaka sinini umwana akole runjira mwana yago jotanga mami amateke ndiketera ronkiambera Yes. bota bentu toji ko nga ndikete nkiambera kwaso akora so mwana limete ngiwa jikokora ebine bibi ntongo tometo jikokora kwa mwana imete bano kero mwana akole rwegento na nyoro mwana obere rebdi Yes. taigo jakokota bingana akole rwekara obatenga okokota bingana metenge akole Ngumugwerere. bano butu amagoti omwana obwata mahote atali solved Nekene. na atebire gore ya environment ya school netoka ngomwalimu naro otanjiti abana geta Ako baonera. omwana abalimu bale bakolera omwana Yes. omwana oyiga era bono mwalimu ache class na ro goboli kulitwa liswa 10 plus 15 20 litangani nyarebe muna kirete iga omode moka go chiaga no chiaga koraiga omokumande kera lituko paka bano mwana otwara chimba wabo mwalimu oli paka bwa paka school mwalimu tawaja kosoherwa so mwalimu alenga mwalimu alangona lata wala kamara kanya kale school lakini kale so frustrated nekene ono aso umebuli kwanto ko hanza ko not selling umwana yona wate mechando igere performance yoma yomwana kwanye kako wanamba ibere isato inye isano wansire kwanda kianda ochire 12 ochire 20 ochire 30 akunya gutirimbuka omwana ona wate mechando ere school yes ono baibuli bange bai komanyanga egende kingi wande kuchunguswa egere mwana yakonyu mapema lakini atoko kama ngana yega moja se radio egara baibuli anse komanyanga tali bana bonsi bawo jibasali totebenga egento kende ko gara emejale yacha okunganya change of environment gara kano moyoli hakiro transfer korwa ko chimaralali ono onganyira nabantu baye nekene esukuru mwana we yasa gusoma abwata basani enzengima ojira sabantu batayigo sona nabi babwata different culture babwata different language ono mwana we ganko abana baso ko molester so bachayo asenyo bali kugendo kali bakoraki bakwana umwana yo buru bwa mate wabanta gochesa na barabu abana mbale bawe kabaso agosaba from loneliness nga abasani bawo bakolezeki bahatirira se bakolezeki ase baruete igonga ngonya otokona comment ibintu biri bisini bisenga kitiransiba ibinte bibike ngwa fagiti kira abana yes yagaranga abayibuli abanga liba amanyira manganaya ikabagotuma babayira abana chipoding abayibuli banya kusyongoroka naboka yes akira ne bwate side effect yanane elinga ogotiga abana batabwate parento love yama akalente ngento tokoroka nga emotional negligence umwana buna afireti isako mwasyu kusingina noma yato mugaka agoyinga kala to ikara stenyo bana abana baroje tata bana bakarara mama abana bakarara bana bamwabo emotionally bale healthy lakini karo ba separated they suffer emotional to komanya nekene yabano inere amasi bintu biri bikogara take tukubolira swaliga umwana nale ese nginjo tole sikire n'ikime n'emitandao ya kijamii umuyiboli nale batiganete no munginoye take to kibwategera tumanyanga ninki
kero batigana ekotie kare to mwana omokyo bwate 8 years ekina gekabwambwa kero kyagambwa gekaba umugako uyo umwana agatigara namba no na ise nyina akagenda nyina akanda kabike kinanga umwana ninda geto umwana kyara nali anda ije agacha ayego umwana kotie karuri ngaye iyo kawaida umwana ori anda ije nande no mwana musike tigaye gumina ichiko umwana ori akamanya gukura agatarira isaga swama gura ise no aringe koti agatarira agakura kero atarira akura umwana ori akamanya kumention ingento kerefane agataba area kufe akamwana agake kago kwana nga abatali akufa onyangwanda na ngina anyanga na mama tigangu paka abaskari bari emo judge nanda akaira na agatebe nanda yabo umwana uyu akoreki agenda sengina kubatega nelichiko omwana ori agakura agatebe afadhali abaskari bakareto babiri ubuga to umwana ori bamukoreki bamwatana na gura sisi diswali neli ekento bune kyonke bwate effect bacheso umwana anene sana yes ningo asaba babero bwate emotional relationship attachment with someone umwana oyo gara attached to chesisa bono psychologically wana in psychology totigeri chiko bono totigeri chiko umwana umeseka gako iboro muna gusoko gora maiso yuga asoire gutako notisi abantu omonto mutangania komanya ise oba attracted to the opposite sex alright yanda muligereri abana abayisikonya go bagwanje ise bara attached muno kuchesisa ise abana abamura abataki sengina iyo psychology esababu ne taitenye so miko chimake yala abantu bitu bamanya omongina kaiboiro mwana momura momuro lyako ligiyo moiseke ebine birangala byo mwana omoiseke ole most beautiful akabo musani anyara ningo oliyo kwa magongi komwa amanyanga kara munaba ubukama te bakorosi umwana momura na ngina igoboro bosani bo musacha no makongo kamara munaganya gukina kaikire myaka 5 abanya bagakatanga mami ekaronda abo manane ngo kolere nyangi ngo joga kolere nyangi kanisa abayibuli yo waseka anya barabangi na bagotenga bana bamura no bagukina yo adango mwishi na ma etenga jengi na joga kolere nyangi umwana oli me yabo ngo bwaye umuntu kite most beautiful ndo mbiya bobo komingina nature na psychology wane attachment y'umwana mumura no mwiseke muna bagwanja bayibuli gero opposite wane karoli chikulia serikali digosoa gati yabo yaso awatara na bana umwana yo ngonyo bwajite ise atara nuka busairu nangina in fact psychologically mentally ngo bara affected alright igonga eneli chikulia begatunga ki omuntu yanyale kulenda abana maete igoro yamangana abana ngo mwalimu matangani umwalimu matangani ase family mamonge eserikali ne maete ngo muntu ora wochu mwana muna gukina amasomi kerege nda amasomi fachus mamonge abaga kantu gasto etu no kumuke enyimba tosungusie para tokende osto tolikende tole sacha to wasacha ono onyoranga eserikali kala yako na jikeli no baro chenga mano mongina abagwa to gwanje niyo banene nero korasi ndaga oragiria bana aba egara kinie ko society telibobe tatika bana emejane gojiya baneri ngabana ngo sumbuka bale birengerali kala ba hatara lero nangina akireli chikoli ya matuka mangeli gotabaira asenge jiyo kwa gacho kwa mate bo mwana oyo kana bayibuli ba yatachiko ba affected psychologically ekoti debege telichiko nga omonga akoli uru abana ayo matuko gete agocho yo abana era chiko bagacha emotionally yes egara mbaba so kina batabati batwale fala figa una bagukina I hope kwanye ono utagete kero to kutumia real life experiences ngoro lenga ne yego majiko sink ego jabaro ego sink nando utaraso ase point ende a point ne renda do commentary you a risk factor and reason ya bana abe category yetu go deal ya 6 to 12 nege tukero to kurunga easy access to harmful ama lethal weapons na chimondo kyo moiboli no mosikali wana maetekera to kwana internationally
abagusi mbabwate bunduki Yes. lakini ebintu byetu ntu bunduki etera n'engori Nengori emeyo. emeyo n'amariogo yogosi bichomba Yes. chisume kitobwate nyomba Yes. eyo chikachita Yes. Ere korokinga ere easy access. easy access ngo monta abwate yogosi bichomba Abegete. alibegete Barabara. kabatigari nindocha abasani bande bakurusia abana babo asengencho babegeterio geriase omwana akolirora mungena gachiko chwato omwana iboko asengencho omwana agwasire mwana akalira gochinyomba mungena amatenga discipline yarenge omwana uli okuminalira gochinyomba okominya kase erio likorete yokolire akamusa manya kara omwana angusire erio golire yesu bana ngo sambalire system goika umwana mwabo chibweta kana rodi ugwetenze asogatia amauru korumu nero gukuranga mama umwana umetongo kwale oyule elio kabako minyeguro bamwe mukiri chimbero chinyegitari akwera cha bono ekiwa kwa nangelinga ki nande for us to control tiga kutike bintu na chingoli chire everywhere anywhere especially ekaloma tenga social connections ya bana bao na bangina bao no bana bakabao njiri detached kaloma tenga michano nera senka osemo montonara wati michano usie bintu biribi bio weita bere ango bibisasa ko abu emechesa nere korunga reso ni nimeteria www bantu bakutuma batorerana batagutuma ko yonde goru oro tacho koruchinta ngero koruchinse ya naroriro amwana kakutoyonde mbora nara tatokaba anyera ndateka oli ogoita bantu bako ubakora undertake matanda taking no gotindeka you undertake uko bairanze baro monto li undertake como te galen que sofe más hacer eso li ago itaka abana baje ago ita ni ago ita goti mabera bano kamwana ngara gata de gotwale etabia ya embweli enda etabia ya undertake kaba go chuche iga arora yes okobia nera de ko bana te kasabana ke olikia kia oko kwanyaro akiro mwana asabe umukoli abayibuli mbali bakondanka barabasikali bakwenda babegete bundukiga nandako gano mwana onyorora nanye begeta okoro musetiro obeko TV nero rori kworo kichimovie buno montale superstar yokorasa yebintu bune bina bitogwenate abayibuli bana totebeiga barorora bange bakolega sia basikali baire di bagali otale bondukika barorora bairwe license na serikali batwale bunduki kama kanyango moto abere so careless abegete bunduki egwata baka masasi reloaded akayebeke tirasa ase kero monta akaltaki amanyete omonto digo akara umano wako chakwa frustrated one time aso into depression ko kumyole ngale bunduki liao na waiter waro de binto bire bigo kale kana Kenya ga na ibiri bi togenda to kwanera nkike ko si umwana ole miake paka ike elebo yo waiter yes tagado ekigana limana baga surprise ya usi yes abayibuli ko kani namba yabo abayibuli ko kani oroiboro usi ya keire tata ga gwata bana komenasita yes njitingo ikinyoni no robo eko gara infakiti stata bwata le kole moto rageli alenga kale ono asenga nje project ya keire ndio to yana karaki okay ko yicho yana to keya to keya oroiboro kwanya ngale ro mo abantu batebere to ko boro mwana ya mo se balenga babere mbija ekara to batano ibora aboko nyala karaki kolera bueno abana aba ngoji bale go suffer from social connections egende to kan emotional what emotional connection chiasa abande ko bolere bano mwibuli yogote otenenkire ome kwa kache e palace e wada chirumu 12 chi bedroom 12 omo chumbi yana na ko lere abana balenga babere
mwibuli ale professional person o kolega asisiko ahora ya kale ko konya Zambia o South Africa kana ko nyarale ngina nera usino mwalimu akakalo senga nera ngo ko nyarale umwana ye kala bale erusa akanyara ngalero otiwa ale domochi weka loneliness is one of the main causes ya why abana bange bawaita. Yes. Loneliness. Yes. Umwana oyo tali konyara ko interact in a society. Ekara ise kwenyarale ikaga tinyombe palace akamakoro sio bagoro kwa tabakachiwa justima. Asiekere to mwana tali wanjiru ko soka siko. Na abantu banjiri ko rusiko. About connection outside world. Mwana kwa lenga emotionally, socially. Mwana ale deprived. Awuje. Kajanchete. Pressure ya masomo. Tata babuna wana ga stoikere esibiti abantu bakosomera gere beriye. Omwana oyo ngakidera ko ba connected in society. Kwanyara bamugorire TV, bamugorire smartphone, bamugorire bintu bya games. Amenya kugorira no epakega. Ale buye ka batatu ko beka abe comfortable lakini mwenyo lengo no mwana obokira. Noroje igente kinga bantu ito banya wakaranga keba. Yes. Wano mwana ekara so akalengare. Ekara tete bashia. Ngakiago kina. Nekene. Embuya ya ngakiego chakoba. Ekara gala isolated. Nekene. Abange ababamwita. Abanaba ebabwate poor coping skills. Wano ngakiago ko puta bwate wana bantanya korona kende, ereme janda ya bwate. Ne ria ngata bwate monta bashia ne. Yes. Abange bagukine barawane kimintu to chikatuni kakale nyomba arogorere bintu biri chikatuni ebinge ogo chenchi ko kendeki ogo chenchi egara kimu pisi tago chikoligi abana wande outside the compound. Yes. Wane behave yo mwana oli yere chikatuni. All right. Ago behave again to kere ko koronga abwate kabe behave ne ye robot. Wane morusi ali bano amalente school. Akonyara out of place. Yes. Abegendo bakomata bitali ko. Social tai ko connected. Yes. Wana kanyara agosumbuka ngakibono onde. Yes. Abange basaba from low self-esteem. Mwana olengo muya performance ya kara Ya poka so akwera nanse. Performance ya kwera nanse ya very soon nande bagwetera na Bible. Bible abange balanda kata ngomwana check performance. Muna kola chi school kero montaje na jilpo. Chilpot. Ekero muibuli akuligereria report anyara mwana yo oso kirenze. Taliko lotema koliki reason. Igago sako korwani mwana oyo. Ncheke wakala. Yes. Tinta ketiko abantu bajingo mujana. Nakiora drop ko number 1 to number 15. 15 was 20. Tayi koliki reasons. Andi waja ko ramo mwana oli mbere ya bana bande andi yame akamenda. Depression, low self-esteem, also we chaya, also we anga. Ogo ta kogende school nanda ata performance. Bara ro na bawo ko sinu. Na tuwa ngo kora. Ekara nande my father na ndu kiete around ile sema mata na kwana to be around ile. Nande wana ya be ile. Ngaki wana ngo cha kora. Tekena. Ono ba nyoma 8 tata etiko likinje lebise. Dajaka. Onoje bilangali purase asere ko buja. Bilangali yango sale kabira. Yes. Ya gare na inere ya kosi ya bana bandu we. All right. Igo umwancho mategereri ye radio vuna 102.0 FM aya kera tukoligereri igoro yobwe kwerusyo bomoyo asabana abare egati myaka 5 nomo akenda yaka 12 abwe stokoranga abana baratwara birengereri byakinire byakongire abana be bako affected bako chandwa mono nigendo kelike baonjo kana ine nigendo keli bakorora nigendo keli bako consume ge kubasura abana bakuorokirwa ono ebintu biri bikonyara kuba affect essentially enene mono umwancho mategereri kogendera tegotegerera amangana kuna yugo tima itinkere kikeri kwarigereri kwarorire so mwana oyo omosinini tima itikose kwairire ngaki o stadium mwana oyo na kumumanya nkiki gose akariwetera umwancho mategereri umwalimu no mosemia David Omandi no mo counseling psychologist oyore imeya radio vuna otambe tukori alamisi ogokoretera amafundisho igoro yo amate asichinka chito kwa monyoro mwaka David Omandi mwakire simi mwaka David
banyori namba yesimi na 0721 992700 yore 0721 992700 namba ye toko ba maitego toko ba namba yo moto private yes ni njira ndigitio konya bantu ba minto abachandegete babwate bintu to kwana basinyire ngakibagoko nekene yeba talingo wake at your own pleasure ngota itugwaka tusinga njogwaka abantu bali babwate tabie talingia yeba akubwate namba yawo kanya kukuchanda imaite ntobwate namba yetu ya 0705 102 kunyora saa 8 ya butuku abwate sababu akuitesimi abantu abapo amate na babulete ande okay kwamua kubuka bona yanye buwate yeba umanye kubutora bano mato yoga do cheki boronge mbali bakonyo como yo dice yo se ne pare era utara rana chavele sana hata tena ke studio mumanye tini bwate namba ya studio bueno brother John yes egento kene kera kyo mali na tete ko kwana dansa sema ya bana yes abantu ukora Jones yes tuaro kana sex abuse nta itoke bwaterani sex abuse elda ke bwaterani na sexual orientation yes bano da toko batabinga abana bange beitire asengeje bakoba sexually molested yes ige gusiba batanga bago tibongwa arabake kuse bako ba raped bako babake umwana aromoke momento como ayo mwibuli matungu mwana aromoke taraba bamura bakuligere kwamanya konyaranga umwana uyu muntu kumusali umuntu bameta como nyomba idarabe ne ise ndugu yaye umuriko abantu bajya amanyete nande basigete bano kanyaranga umwana umuya karagende kale gosengera asinye isano kwanyaranga omokoliye kasi oliyo to mumura ochakira umwana oyo nande karamo chakire akomogorera gifts omokorere gento nande karago chaka tali go chaka nga igakomogorera sex karago chaka ne bintu binde byo goenta isi umwana oli egare birengere bya nyakwenda guchonga kamororire wale karago chako kanga komokorera como tibongale bachira satambe barosiri ubwamate ando tishiro umwana yo nga litukora atebe gente bongo goito nekende bano umwana bwo babate yabolinga ki mokoli gasyoyo igwe bindaho karaki agonkola tianga tebinga it is happening egente ke kokoleka na kere mnango ekwana iga bano umwana yo mata ka kataba gente na atibongwa ataitegetia manyinga para long time megara mbule je komanya itugirite ka long time megara bibuli bange ntubu atio bwa mate nogo ko liria bana bangala long kibabo kan kibago tara ngikabana baba bale health wise igo to ko mo katata banga nyale be bwakiri mukibo kombe garega ntugete mnyokocha tuaba egasi without komango mwana oyo nkiago etera bana abange mbaro robe itire manyete ko ngo mokoli egasi iga le ko ro mwana ebita matamu o mo ebeza baso akora no mwana ole skuru ekera siegeke right umwana yo matenge kine tabiembe inaga batenga yini tabiamba mbaya bono akera akola iru nguo wale ko tabinga ngani mefanya tabiamba nguo wale ko teba lakini abwate sika abwate liyote somo birangero bibiaye abwate liyote limo chandete akosyunga ko tebi tago jikote bana bandi ke olikianga na akorera tutabiamba tago tebinga ono mwana muna ko nyabukina igakina gwate biranga libgataki bigwate tabiembe era abanisa iso mwana na rosa lili umwana we umwana na matela ngote mama yokira mama tago joko konga malembe yes ngongo tebia na isako matela litukora tebe ukuri tokwe ono mwana na bako batoja diga bako wekasekete oluzo lero tebanga liba kanko penyero bugimogo tigankoleki tiganyerusyo 2015 na lenge togo kwa court reporting la yese court number 10 children court bari nakuru children court igego toka seo visio mogavana magera ekina ke kare tukorwe senseme korkunga kiti gali rogo White House sorry umusubati urikire munyene nyumba egasi yakora mina
omwana oyo ise negasi yakora isiko omusubati orikire nero umanyete muno omwana akora sukuru nakomo tayarisha omwire sukuru nando chokoraki omoyi ekabanga omwana oyo akoba gakoreranga mbwiko gokoraki okorara musubati ori akaire initiative yo gokoraki yo komoralisi kana aba ina initiative yo koralisi omwana ori akamo introduce ochisa agatabigete agatabia kwa kutokwanira akutokwanira ngora ekaire metimu yange tatu akamwana nakamura no musubati ne made obwate myaka 25 bana karanya ko mu introduce umusubati ona abwate bakabana abaye baringa babiri akabaga ko mukorera ko omwana oyo egaikenga kiyemo na bamusaleti kwetani myeti 5 akokorera omwana ebintu bitayo kere koti yategarire kineke ya tumusubati uri myaka 24 ejera bantu ito abanze komanyanga actually is a criminal offense ko rara do mwana amoke emyaka eyo egento kyagerete kikamanyikana omwana ori kero nyina che live igangete kurara na nyina akateba atete kurara na anti akamuburi neze kyakamate kyagera gento nkere bagokora na anti botambe atachie tiororo anti garage chibu okay ino wacha kuminga na dengi kieke okoira chinga kigotaka kumanya ngora nariye ryachita akakore follow up akanyora omwana ori akachakanyora ng'omwana okonyora otebiria abasani ba Yesu akamwana karingi krasi sana nemo kakanya goteba kakinire myaka 2 bakora ibintu agiye kugeranga omusubati ori iga aneti trust yo mwana oyese bintu bakora ki ejo ekomanyikana ng'omusubati yo gasaleti birengera by'omwana asenga kintane igona bomusubati ori asibetu emyaka 24 asenga enjo yebitage ari kubuliso omwana oyo bana mwanye tamanyekana anye tamanyekana omwana ona bale kusaba psychologically yes abana bange bakolerwe ibintu batanda sente bitene bibebire akiri bagusinye goteba igonge ine reason ekogara abana ndo batora depression ya lead to suicide I think to akebekire boro bana kyo mali nama ogotinda anyoro muibuli okonywa marwa kagocha korugeita igagocha mune simba igawo betia abantu mochi nyina ka mwigura te agote abana ngande bali menge bali mama tani ise bana abana abana bakinire to gwa bakwike busi nembe muna bayi wako buginga nimengi abafungwa abana bamenyoka ne bande baswanyaro abandi bayetera kitirisa muntu oli buna gocha nyombo so akutwanga ngina osali abantu barara siko abana bakorara isiko no mugina paka bwakise madimu debingo kwana mbire kusi mbiro kanyoro musaja alo mutindi yani kanyule akasali abantu buri mu kipi araleja paka bwaki mo elanga pimange birenga by'umwana ngo kyakorora nakiaro jense agara mama mu abakolera akonya kolera maliga baroje ngadato bate mata mwana ako affected mono kobanya no mungu uli ogaraki okorwanirwa akemane kanengelinga moto tayo waje ku understand buri ruwa zo irase birengere bano mwana frustration si ajise koma jani tikine abadanga nse tebwa tikende ego ja koma kwanya garoro lira mange kala kamana ga azana ndifakita live is nothing kwanya ngwana chile kine yo baraki wadi amara tenga ase e group yega abana abaisike bawo attempt suicide mono ko baba mura lakini abana mura bago kumono ko baba isike egala baisike egento bakoje kutumia mbili goita mono nanga akalenga likonywa amaliyo ekyo mwali egara toru ansemeye no mwana umuisike ole primary abere malito uyebwateraniri kale school ando ja bible nanya umade mwana kuligereria la bible nenka anya bible bala batindi umwana yo chira akolere bikiene anyaliro bolito abange batemire sana bolito bulirwa kimba mate system yo kolusi kayoro mwana nga enjeren na igweta abantu batanga okunyidetera yabadosi ere attempt ngana bolita ko Rusia kwa yana ngonyule yabadosi ejintetere chigoisa
cyarusho bw'umwayo mbara bagotaka kuita ne chinguru paka bangi nambara orole kigolie kanane agotaka kuita so kunywa overdose yechinte ine aruto korokia tabuti lakini abasaja bakonye kutumia ebintu bigoita bunengoli ukweru ogocharuka osokwerasa konyanga abasaja bagukwa bange kurwa suicide kubwa bange nekara bange nabago attempt batumye ebintu bire akonyorwa ataragwa umiyo kunyagita ali okonywa I hope kwa yibuli yunga asemia ke yemeke mwana atorure binte byanyana ngabe otwalire bolito dawata magweite gerata osoku boligo bolito mbo basakorolekana yeah. Wow, thank you. Asante Elda, asenseme yu ntangani na ndonge kabisa yo murobelio yo igoro yo komanya igoro abana kwerusia obomoyo. Ngagirete to igoire ase oboime mono na inde nkore nginga oyo uri kuiguna komanya no mwana wa yago kina okorireki igura ndo manyire. Igo mategererio ito to mocha kurika SMS yao ugocha 0705102102 elinde onyale kubeka liswali ya ororo counseling psychologist itumo kaka David Omandi anyale konyora ligukelio goseri swali elio anyale kukwiraneria asumuroberio ogocha umwaka David timetingana yawo yo mwali asumuroberio neri ngenda ndakataba nga Bible abatakosobi owe kwabere esokoro gosema gokoro gosokoro mubuli konyara abana ansa kota kuligireri abana bali ogokinia imbuki bagutwara rosio bwamate na barabo enjire litwaga kale okajanga mubuli asaikara sosino mwako manana akira abana bagotama bagana chikoni enjire litigesire mixina abana baino rosio bwamate ekara rosio bwamate babeke ina situation bago express feelings cyabo umwana okwane birengere byaye bayuli bane mbarabaya bakorangalia abana mukutano kero mwaka gatatu gosekano mwaka nekene akobabeka amatenga ndetekero monta yarasi okikuru enkora yaye atabege tatagete nalada ndike musumbu etese birengere abana bakwana mangana manene paka bali baje kubundwa ngeke akina kumba abana aba ebabisede bago sinywa forum bago boru forum yo gokwane ndekekoteke kerebe yankora matei omwana wote gokwana onyolire nga nabatebi gende moite komulwani domora makonyi nekene weka bane environment yero era mo tokeani ogwita kwa bana bake yes yaba bainyoria namba togukorera nsemenyo asante ningerete ko bae nambe yege sababu nelinga ninjo nyeruete ko konya abantu banyasaye egara turwa semichando tubwate ere 0721992700 yeah 0721990997 00. All right. I hope kwa nyole. 992700. 00. Eyuere 0721992700. Ine namba yumu counseling psychologist to mugaka omumanyi David Omandi. Wekomoroberio ndo gocha kero to gochikoringoria ase category ende yatigara ya bana bali gati emyaka 12 paka 15 abuno to gochikobe kuboroso bonde elinde tumanya inki keragera abana bali berusyo bomoyo bwabo wekera abo mwancho mategerero radio vuna to kuganira bwa matobia ase enka yao bye bye ase bonoya anaziburuga nasema ashindwe kwa jina la Yesu. Familia ni muhimu katika jamii ya sasa. Amini usiamini, ni baraka toka kwa Mungu.